hoye! Munyerero hoye! Biamule. Nali mwale. Ekora kana aya mheshimiwa Njoro lazima wadebe matango janade. Kali romate. Na kimwa kora mwama. Musiki. Aya. Omoika. Moko nganjira na tare korumambia. Korona ansirete marani alia. Tuatire, tuacha sensi, tuachire kigogi, tuachire kukolera Munyereroga. Intege tembo mwenge, nitanga nimba kirembi ya mono. Na arodo mwikone nolema. Ete kerona ingo kampeni lili, ngaika isecha igoro. Go kampeni, abantu bakanga pi, bagatebanga, watu umwano yoko boko. Umwano ene jinsi yaga ora. Mbati kiraga abadenga, lazima mwegali. Akampeni inkamwa na enmuna muraba antawaya mukango mumroyo somete byasana. Mheshimiwa Yonere chairman ya budget. Na kwa budget rasmo manye na kirege bintu binge njeti manyeti. Na ndesingwa sasa ngo mwalimu oni binte binga manyete bya. Mbya mono osokonga enyororo koba omwemsio ino. Kabere Munyerero enganka. Munyerero gaiga nabogetutu abanta abangi n'abantu abaya gotatiga maide numwa twate oburayo bw'emyaka 10 mugabano lego n'abayisaranzinza tabayinyolete ono abamuraba kembarali letegali account abande balenga abayebichwene ono ekano ikirona abadenga na achire njirasi mamba muleke ngayaya gaba na tokunyara gotumuleke ngabade bono tigokuba muleke lazima mba kesho abande na abaseliro chinka abayebi esenge nje baraba getutu ntige ko batuma go chinka esenge nje baraba ibi naba mumro minto naba muisko minto as long as yoro mwebyo ko ibiro monto kawaida tingo kwa ibaga na bwate mpako mu waziri kuruga nsa mo mai nko muboli nko muboli maswali abere kawa ndebere ale EACC lazima anchunguze anyo gotete kwa EACC kama isiko ya serikali anonchunguze toko ba maiga kole EACC ekiraye ndanka muma ete daktari arege ekirnate yebetu mumo tunalega kwanza abane kitabu bao kora bono iga tagiye guru mustahiki noyo ligete na Kenya ngima ege Swahili bao kora ege tabu ne ya daktari arege mugo ya karachiko na muletire ntagitinera leto bungaine boli wese ku university tokonye abasaya baitaba Bosemono nansi nyuma kwanu bobengeta bwati ne kwanu bobe molengeret aya egento kya kabiri abantu ba Munyerero ntagetemba sabe nima etama ngana ya macha ya lengome cyane amapi na rolo mheshimiwa ungirire gali sinaichiro stu abegete amacha ya sokire na alese eminyoroma igwete ando mheshimiwa congratulations na amacha aliande ons
chokolemo to make sure abantu banyole abantu bayisibi lakini amache ngenje jirega oyonga kyata isibedi sabuni abo idoro la mangeli yokayo sabuni naona wewe yango mkoe wale sabuni ndo kyo mwele monyerero no mule maite kando na andos kana ikira monyerero yani ngororanga ni kando ne wodi yani umumroyo njuga maseka njwa omweshimiwa maseko kigogi ekera alenge okura matanga gwetha oyeraga ochoka no ale nyomba mwana marago kawa ndenga gavana mbekira magenta ekorende ntana gavana mbekira majemanga edaraja nere mata roche achari echiro mubaracho oyo kago chikonyora aganza ukuna gaki gavana gwantigire nganchiringirane nanchonga magenderayo onere kumnyokari kurmaya nanje natebrenge kairanire ndokorega aspamoja enyororo no mungaini sana kando kovere chairman ya budget no ali na inche kungikole na kungakire saruti na arabia elyoga iga bangaini tenge epara ya gore tinta getiko isaranza busongo ntaite kuonchokanana SH Ward 45 ndole gasegendere taliboyo tiganyiche kando lero nalenge constituency ngibo ninda dentwale litukelimu toisaranse gaiga molete no itoke no nkambuli toka mwaka nale gansigete sana tinda mokonya lakini umwako oyo ginkirete nkobo nyoronde nderoboli mato mugaka bali abakoro emboli no erebuti ye gari ya probox ake ditoke ngo mugaka oyo engotu elinjo mwango no mugaka omye tokoroka na onsoni mama yedo mugaka oyo tokwekana mwako no mwako omya inkireta iga nere okominyora ya enyoro no muyora kino mwako no muyali mo amanyi kana yamu mwako no mwako omya sana nalenge kansela enoga isi mpaka Nyamira nintagete mboli abaswati mwanyomu bwangu ochekinyo abasaye mwakole school mutabwate bitambulisho abantu bwate ndekeke bitambulisho keto yuwana serikali ngosa vile 300 asoko bwate bitambulisho kinya onye go tugutete osoga tika samaru obwaka ni gwelwe keto yuwana montegerere balia bale montegerere ikiara ni mumotika ni mukubeke bitambulishe rani ngosa bekero bwate ID yao nyiruse photocopy tiko original nyomba tara na gendo keke ne photocopy lakini kwenda kwa chumoto etutaite tuiwana ntolivo chuwanchira mundu akabeke constituency yake 1.5 billion elio chafetika iko mujumbe milioni 120 ini miaka 10 wikire constituency ya Kiaru umwaka oyo mubiko indikato cha wikire echechenero lazima tutike lazima tukanero onye mutagete tugendere mlegesa na lidio katurasi kuna abakusi mo wanja boyo tete nkoliga tiandole mbalenga narandeiri omoikoso irime yawe
Nyako.